saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwĩnonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana amwe ma ekali ma isio sya Kalamba vamwe na ala mathũkũmaa wĩa wa kĩvalũa mũtambonĩ wa silikalĩ wa kaunti ĩsu ya Makueni kũthia matunda wa Kalamba nĩmatwaĩĩsye maandamano ũmũnthĩ ũũ maiteta ũtongoi wa mũtambo ũsu wĩthĩĩtwe ũiandĩkana na kũũa maembe na ũlũsani. Maineena na andĩki ma maũvoo mũomonĩ wa mũtambo ũsu, ene nthĩ aya nĩmaweta kana mũtambo ũũ wa maembe wĩthĩĩtwe ũithooa maembe na kamwene na kũtuma ũtalo mũnene wa aĩmi matala wasyo. Atandĩthya ala mathũkũmĩaa ũtee wa lelũ wa Ruai, lelũnĩ wa kũthi na Kangundo, maendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa kũomboewa ivanda syoo kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩ mũvĩa wa waki wa malelũ wa KeNHA. Maineena kavindanĩ kala mavinga lelũ wa Kangundo nĩmaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Ilovi nĩyemetwe nĩ kũmakĩa soko kwa myaka yu, ona ĩtina wa President Ruto kwathana kwaka soko wa kĩ-ũmũnthĩ. Ona ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo na minista wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Ilovi na kũmatha kana vai womboi wĩtwaĩĩw'a, yu maendee na kũtalany'a wasyo wa mamilioni ma mbesa, na yu menda ũsũngĩo wa kũtũa kwa atandĩthya na ekali ma Ruai, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe mwĩw'a kwoo. Kwĩanana na atandĩthya aa nĩ kana soko ũla mathiwe nĩwoosiwe nĩ mbũlĩli ĩtongoew'e nĩ MCA wa kĩsio kĩu na maana mo ene. Last year, tulikutana na Mheshimiwa His Excellency Sakaja, akatuahidi mambo mazuri, hafanyi. Alikuwa anatufanyia public relations. Leo hii picha, mahali anaiona asilale. Akuje, atupeleke kule chini, atupatie soko, na atupange, na shida ya Ruai iishe. Hatukatai mambo ya development, lakini hatuwezi kufanywa hivyo. Hii sio utu. Hata nimepigia DC usiku, OCPD simuoni. Askari ukiitwa kuja kutupambaza na tear gas ni rahisi, lakini kwenda kutoa mikora hawaendi. Mimi naomba watu wa Ruai, leo mwenye anakuja kutafuta cess, mwambie unaniitisha cess na ushia wapi nikulipe? Hatukatai kulipa, lakini leo, ai, hapana. Notice KeNHA iko sawa. Mimi silaumu KeNHA. KeNHA walitupatia notice ikaisha kitambo. Lakini shida ni Shida ni gavana na watu yake. Atoke kwa ofisi, asifanye public relations, akuje atupange soko, tutatoka within 24 hours. Sisi tumechoka, tumelia kwa sababu kila wakati tukikuja kufungua hapa wanakaakaa, unaona tumeambiwa tutoke. Na soko yenyewe yenye tunafaa kuenda tukae tufanye biashara tukiwa tumetulia haionekani. So wamama wa hii soko wote wanahangaika sana, kila wakati ni kulia, tunapigwa matear gas, watoto hawajaenda shule. Tumeamkia huku, huku ndio tunapata jasho yetu, ndio inatusomesha watoto, lakini unaona shida ndio mingi. So sisi tunasema hivi, leo ikifika jioni tukuwe tumeambiwa tunaenda wapi, soko iko wapi. Kwa hivyo mimi naona sisi tulipiga kura na tukamchagua, lakini hakuna hata jambo moja mnatufanyia kama wanabiashara wa Ruai. Na mnakuja mpaka hapa mashinani kutuambia tumuunge mkono serikali iendelee kutuletea maendeleo, ati tuseme two term. Kweli tutasema two term wakati tunalala tukihangaisha usiku? Seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩwambua, nĩwathingĩlĩla kana kaũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ kuma mbũsĩnĩ sya kaunti ĩsu ndwĩsa kũleela, vala waweta kana ndaendeea kwĩkala na kũsyaĩĩsya mawĩthyũlũlũko mayanangwa. Kĩo nĩwavyaĩa nzĩkĩ sya kana kĩthito kyake kya kũkita athoosya ma kĩthangathĩ nĩ kĩeleelo kya siasa kana ũteti, kana kũkita ngavana wa kaunti ĩsu Julius Malombe, ĩndĩ eeka kĩĩ kũtethya ene nthĩ ma kaunti ĩsu ya Kitui. Na ĩũlũ wa cess kana mbesa ila kaunti ya Kitui ĩkwataa kuma andũ ala matavaa kĩthangathĩ kuma mbũsĩnĩ sya kaunti ya Kitui. Na nenda andũ ma Kitui mamanye kana conversation ĩĩ tũendee is not about money. Ĩno nĩ conversation kana nũneenania about future ya kaunti yitũ. In this generation and future generations. Nĩtũvikie level yu ya kwĩthĩwa tũkaende, yu tũendee ta county. Myaka 5 ithela, kaunti ya Kitui is a complete desert. Nĩwĩsĩ kana andũ aa motava kĩthangathĩ mbũsĩnĩ sya kaunti ya Kitui mambĩĩie kũtema mĩtĩ kaunti ya Kitui, maivĩvya makaa, makũkothoosya kũno Ilovi. Forest sitũ vakuvĩ syonthe yu nĩ nzelu, vai kĩndũ kĩtialĩte. Maminana na forest sitũ, malikile kĩthangathĩnĩ kya mbũsĩnĩ sya kaunti ya Kitui. Na yu nyie nĩnaseng'ie mũno ngwĩw'a, and I want really the governor to decide kĩla ũkwenda kwĩka na madam ũũ in charge wa revenue va kaunti ya Kitui. Ndimwĩsĩ, nĩnamwonie vaa. Lakini madam kwa kũtavya Senate kana atĩ maloli ala makuaa kĩthangathĩ kuma kaunti ya Kitui ala maĩvaa cess, no anga maloli o atano. Really, I mean, that's an insult kwa andũ ma kaunti ya Kitui. Senator wa kaunti ya Kitui nĩ determined kũ push issue ĩno nginya tuone mũthia wayo. And I want to address the cartels. Nũndũ for the last 2 weeks, vithite nĩtũmona kũla nĩ, na mũkenda kũmbona, nĩ makatwĩka lazima mo, maisi mangosea ata. I want to tell them, vai mũndũ wangosea nyie ta mũndũ, na ndina any personal issue na anybody involved in this thing. And so, on this matter, I don't see vata wakwa nyie kũkomana namo. Twĩkomana tũengewa myaũ. Vai kĩndũ kya kũneenea. Nyie kĩla ngwenda kwona nĩ mbũsĩ sitũ syeke kwanangwa ũndũ ũla siendee na kwanangwa. Na ila syanangĩtwe, nĩnengwe plan atĩ mbũsĩ ĩno tũi restore ata to the original status. I'm going to NEMA. NEMA is established under EMCA, a law that talks about protection of the environment. Na responsibility ya kũ protect the environment Kenya yonthe ĩ mokonĩ ma NEMA. NEMA yĩ ovisi Kitui. We want to know, andũ ala mathũkũmaa NEMA Kitui, are they part of this cartel? What are they doing? Nũndũ mbũsĩ sitũ nĩsyanangĩtwe vyũ. Nĩvatonyeka ene nthĩ ma Matuu kũya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, makaendeea kwĩkumbĩlwa nĩ mathĩna ma kĩw'ũ ĩtina wa ũsĩ wa Thika kwĩtha ũng'alĩte na ũla wĩthĩawa ũtũmĩkĩte nĩ mũtao wa kĩw'ũ ũũ wa Yatta ũla ũtũmĩkaa nĩ ene nthĩ ma Matuu kũkwata kĩw'ũ. Ũũ waumbũlwa nĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka ũsĩnĩ ũũ wa Thika, vala wendaa ateti kũvetanga siasa maũndũnĩ ma kĩw'ũ, aitũla motĩ amwe ma atongoi ma Yatta ala methĩĩtwe mailikĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ na mũno kũlikĩla mĩlati ĩla silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩũtethya kwĩ mwene nthĩ. Kũneenea nĩ ivaa nĩ ũsĩnĩ wa Thika. Thika nĩyo ĩnengete mũtao witũ wa Yatta kĩw'ũ, na kĩw'ũ kya mũtao wa Yatta yu kyũkaa kũnĩwa andũ maitũ ma Matuu, na nĩkyo kĩng'ithasya na aĩmi ala me along ĩ kana kuma kilomita 001 mpaka kilomita 58. Nĩendaa nĩkũlye andũ maitũ na nĩma prepare in advance kana nĩtũkũendeea na kwĩmbwa na mũo wa kĩw'ũ, nũndũ yu tũũneena, ũsĩ ũla waitũ ũnenga mũtao kĩw'ũ nĩw'o vaa nĩĩ, na yu vai kĩw'ũ o na kĩmwe kĩtheete o na ĩlovoto o na yĩmwe. Nayo ngwendaa nasye kana ũla mũndũ wĩ na kĩmwe, wĩmbwa e na kĩmwe ũiĩte, no ũseo atũmĩe mbola, nũndũ talilya yu, unless Ngai atũetee mbua, vaa yĩoneka kana tĩyĩsaĩmbwa na kĩw'ũ anytime soon. Kwoou nĩendaa nĩkũlya andũ maitũ, vamwe na ala maĩmaa na mũtaũ, nĩmee yu nĩkũthũkie. Ithyĩ ta kaunti, kĩla kĩ within our mandate ĩte na ũtata, nĩmũnatiie ta sya ĩtwĩkĩa solar vaa, ĩkĩa ũkũna kĩw'ũ vaa, treatment plant, ĩkenda andũ ma witũ makũnĩwe, ma Matuu makũnĩwe. Na ngavana is very much concerned. E concerned mũno ũvoo wa kũ make sure kana andũ make nĩmakwata kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ tũnaneenie, tũnaisye kana mũtao wa Yatta nũũvukũa, na ngavana mwene asya ena milioni 45 ila ũkũnengane nĩ kenda mũtao ũsu ũvukũwe. Nĩendaa nĩ ripoti kana ngavana already nũ identifyie contractor wa ũvukũa mũtao, na ũnĩ nĩtĩĩmbwa na meeting vandũ vetawa Sofia, na mwĩtawa public participation, nĩ kenda tũetewe, ngavana atũme contractor, tĩetewe contractor nĩ waziri witũ wa kĩw'ũ vamwe na chief officer wake, maete contractor ũsu nĩ kenda ambĩĩe wĩa wa ũvukũa mũtao. Oteteele mbua wĩthĩe wĩa ũsu wa mũtaũ naw'o nũendee. Kwoou nĩendaa kũkũlya andũ maitũ, tafadhali, tũmĩanĩsyei. Ve syĩndũ ila ĩtĩ na control yasyo, na ingĩ ĩtĩ na control yasyo. Ila ikĩ tũũneenea kya ũsĩ kũng'ala. This is what we call natural calamity, ĩla ĩ beyond our control. Lakini ngwendaa kũkũlya andũ maitũ, tafadhali, ĩla twakaũneenea ũvoo wa kĩw'ũ, nĩenda ũmanye kana kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩ kativanĩ kaitũ. Article 43 na kĩnengetwe right, ti privilege. Kwoou nĩendaa nĩkũlya andũ ala makeũlikya siasa ĩla tũũneenea ũvoo wa kĩw'ũ, nĩmakũlye kwa ndaĩa, wakome na wakome kabisa. Issues sya kĩw'ũ ti kĩndũ kya ũvũĩa ngũĩ. Kĩw'ũ nĩ maisha, na kĩw'ũ nĩ right ya mwene nthĩ. Kĩkĩla kaunti yasya nĩkwĩka, nake mũndũ ũngĩ akasya nake e na mbesa syake sya kwĩka. Ithyĩ ũnĩ tũũnengane contractor waitũ avukũe mũtaũ, nake ũsu ũngĩ tũũmwĩta mũlika mbake nũndũ alikaa ila syaakiwe na syatiala. Nĩvo ũkaa ũlika. Tĩmwĩa nake yu yaete mbesa sya ũvukũa silanga nĩ kenda wĩsethĩa mũtaũ waseũvw'a, kĩw'ũ nĩkyeeka ata? Kĩw'ũ nĩkyalika. Na andũ ala makeũtũmwa moke kũtinda maumangĩte silikalĩ ya kaunti, manene syĩndũ negative about silikalĩ ya kaunti, tĩenda mũkũlya kwa ndaĩa nĩmwĩe, we all belong to that government, including yourself. Ũũneenea silikalĩ, o naku wĩ memba wa silikalĩ ĩva, ya silikalĩ ĩsu. Na ndyaaona mũndũ wĩyĩumangaa o mwene. Kwoou ĩla ũumanga silikalĩ, na wĩ part ya silikalĩ, it means you are abusing yourself. Kwoou nĩendaa kũkũlya kwa ndaĩa, tuondoe siasa katika hii issue ya maji, na tuondoe siasa kabisa na kabisa. Maũvoo asu nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩte na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nĩ kũmina kũmina. Kũmina kũmina. Kwaĩĩsya shughuli. Masaa ma kũsyoka makao. Nĩ kũingĩĩa. Nĩ kũingĩĩa. Na nũndũ wĩ o mũkwatani, tiũtwaa o mbola mbaka ũvike. Tũingĩĩe. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 11 sya mawĩoonĩ kũvika saa 3 sya wĩoo. Tũingĩĩe vaa Mũtongoi FM. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya ene nthĩ nĩmendekaa kũsisaw'a ũima woo wa mwĩĩ kũkonya ũwau wa kanza kwĩ tene nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩmakwata ũiiti kwĩ tene. Ndakĩtalĩ mũnene wa ũwau wa kanza sivitalĩnĩ wa Kenyatta, Doctor Abed Athman, ayasya kana ũwau ũũ kwa Akenya aingĩ ũmanyĩkaa wĩ mũselee na wĩ stage sya mũthya, kĩndũ kĩla kĩtumaa vetha thĩna kũũiita na kũtuma ũiiti wĩtha na ngalama nene. Maineena mũthenya wa World Cancer Day, matakĩtalĩ aa nĩmawetie kana matambya kauta nĩmaminĩte ũkũnwa nĩ mũvĩa ũũ kwĩkĩĩthya awau aingĩ ma kanza mainalika ngalama nene kũmantha ũiiti, ĩndĩ kwĩkĩĩthya nĩmakwata ũiiti masivitalĩnĩ ala me vakuvĩ namo. Kanza ĩla ĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya yĩwetwa kwĩtha yĩ kanza ya nondo. Ene nthĩ mayendekaa kwĩyumĩlya tene na kwa wingĩ kũthimawa. Kĩlungu kya 8 ma ũkũũ wa myaka katĩ wa myaka 9 na 15, ala maminĩte ũkwata singano wa kũsiĩĩa wa HPV nĩ kĩlungu kya 65 ĩũlũ wa 100, kuma kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa 100. A country, we are seeing 44, nearly 45,000 new cases each year, and sadly, 29,000 Kenyans are dying as a result of cancer each year. But the government, together with stakeholders, we are doing some strategies or implementing some interventions that have seen us make renewed milestones towards bringing this disease that is much preventable, much treatable to the lives of Kenyans. So I can first state by as a ministry, we've been able to decentralize the care for cancer to regional centers, as opposed to the past where treatment was only available in Nairobi and MTRH through in Eldoret. We now have regional cancer centers that are based in Garissa, Nakuru and Mombasa. So this means that patients don't have to travel from far to get the much needed treatment. We're also ensuring that at the grassroots level, we are ensuring our Kenyans are able to have the right message of prevention of cancers, and we have also entrenched or empowered our community health promoters to ensure that they know what messages to tell the people out there. That cancer is a very expensive disease to treat, and that's why through SHA, the Social Health Authority, we have ensured that the coverage for cancer treatment has been gradually increasing so that we ensure that the patient does not suffer catastrophic health expenditure. So time KUTRH reached out to the community to provide free cancer screening in terms of cervical cancer, HPV testing, and breast screening. We were at Kamiti Prisons yesterday with our team and our partners from different organizations, from KEMRI, NCI, NCCP, and other partners who supported us. We were able to screen a quite a big number of people at Kamiti Prisons, and we are happy that we are able to do that. Kuwa Kenya, asilimia kubwa watu wanagunduliwa wakati saratani imeshaenea, iko stage kubwa ambayo matibabu inakuwa gharama ni kubwa, na pia inakuwa ni vigumu mtu kuweza kupona. Ndio sababu tunaona takwimu zinaonyesha kansa imekuwa namba 2 katika sababu ya kifo nchini Kenya. Na kitengo hapa nyuma na rafiki yangu Doctor Harish, ambaye pia anahusika na mambo ya kudiagnose, tuko na ile nuclear medicine ambayo inaitwa PET scan, ambayo inaweza kukagua mwili wote. Ni hospitali pekee ya serikali ambayo inaweza kuchunguza. Zamani watu wengi walikuwa inabidi wasafiri waende nchi za mbali za ng'ambo kwenda kwa uchunguzi huu wa PET scan, lakini sasa kila kitu inapatikana hapa Kenya, na kuwa habari nzuri ni kuwa SHA inailipia hii PET scan na matibabu. matibabu karibu yote ya saratani inapatikana kwenye Kenyatta University Referral Hospital, SHA inaweza kuilipia. Saratani ambazo tunaziona hapa Kenyatta University Referral Hospital haina tofauti na zile tunaona kwenye takwimu ambazo tuko nazo katika GLOBOCAN data ama katika National Cancer Institute, ambayo inaonyesha kuwa saratani ambayo inaongoza Kenya ni ya matiti kwa wanawake, ni saratani ya shingo ya kizazi, cervical cancer, na ikifuatwa namba 3, saratani ya tezi dume ambayo ni prostate cancer. Baada, alafu inakuja namba 4, saratani ya umio, koo ama esophagus. Alafu mwisho kabisa ni saratani ya chango ambayo tunaita colorectal cancer. Hizi ndio saratani ambazo zinaongoza zaidi. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa Jomvu Badi Twalib nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ nene kwa mĩtũkĩ ĩandĩke alimũ aingĩ na kũola ũnyivu wa alimũ kĩlĩonĩ mbunge kĩu. Eweta kana kĩĩ nĩkĩtonya ũsukumĩa kĩthito kya amanyĩw'a kũkĩlanĩlya ungu wa mũtalatala wa kĩsomo kya CBE. Aineena ĩsesonĩ ya kũaa bursary, Twalib easya kana kĩsomo nĩ jukumu kana wĩa wa kĩla ũmwe, mevo asyai, alimũ na silikalĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmasoma. Aiweta kana nĩwĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmalika sukulu kuma kĩwango kũthi kĩla kĩngĩ. Alikuwa anauliza, amenisaidia. Nimesoma katika shule ya Mandiani na nimefaulu kupata grade ya First, tusicheleweshe wazazi wao. Tafadhali sana. Haya. Na nimepata B minus. Slogan Reading Complex na nimepata grade ya C minus. 300, juzi tulipeana bursary ya special needs. Wazazi na wanafunzi, hamjambo? Nataka nichukue fursa hii. Nataka nitoe fursa safari hii kusema kwa serikali ni muhimu iajiri walimu zaidi, kwa sababu kuna shortage ya walimu. Alafu vile vile katika mambo ya watoto kutokwenda shule, nasema kuwa hii mambo ya 100% registration, lazima wazazi washirikiane na wale watu wa asasi za elimu za kuhakikisha kuwa watoto wafike kule kwa mashule. Na tumesema hapa Jomvu ya kwa kuwa mtoto asikae nyumbani, hata kama kuna shida gani, kama ni ya school fees, kama ni ya uniform, mtoto aende, alafu baadaye itaweza kuelezwa. Tumeweza kufanya program ya all day high schools zetu kwa tunazipatia 100% bursary. Kwa hivyo, badala ya kufanya yale mambo ya kuweka watu kwenye viwanja, leo mimi mbunge ndio nachukua fomu za bursary, napeleka kwa mashule, napatia watoto, najaza on the same day, napeleka chief huko huko, napeleka religious leader huko huko, napeleka mtu wa elimu katika kila mahali kuhakikisha fomu badala ya kuchukua muda mrefu zamani, siku hizi inachukua siku moja na inaregeshwa. Mimi jambo la muhimu nataka kusema, serikali itie mkazo kuajiri walimu zaidi ili kuona kuwa twapata walimu katika mashule yetu. Alafu jambo la pili, nimetoa challenge leo kusema kuwa watu wa Jomvu ambao watoto wao wanamaliza kusoma pia wa concentrate kuangalia on faculty of education, waende wasomee mambo ya ualimu ili kuona kuwa wale ambao watakuwa wamefuzu katika ualimu watakuwa ni watoto wetu wenyewe ambao wanafundisha kwenye shule zetu wenyewe, na itakuwa ni rahisi kuwasaidia. Na tũitonyelele iwanzanĩ nĩ kana timu wa Man City yũkakomana na Arsenal nthĩnĩ wa finals sya kũsindana kĩkombe kya Carabao. Ĩtina wa kũkima Newcastle United mbao 3 kwa 1 nthĩnĩ wa semi-finals mũkondo wa kelĩ kĩwanzanĩ kya Etihad. Na vala The Citizen mekatĩie tikiti ya finals kwa aggregate ya mbao 5 kwa 1. Kũlilikana kana mũkondonĩ wa mbee imwana ii sya coach Pep Guardiola syatandĩkie Newcastle ngolu 2 kwa vathei kĩwanzanĩ kya St James Park. Finals ii ikathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Wembley mũsyĩnĩ wa London matukũ 22 mwei wa katatũ mwaka ũũ. Trying to make it look so easy. It's another. It's Reijnders ramming home City's advantage. Skip between two. Thought he'd go on the right.